Bonjour, bonjour. Koman i lé zot tout, zot lé bien ? Alor, zordi, mi sa fé piman gay. Gard sa. Piman gay. Sa, sé in légim. Alor, sa, sé dé piman gay. Sèt-la dan la form in J, sèt-la in I é sèt-la in S. É lé tèlman gayar ke mi amont azot. Piman gay, oué, li pous plizièr form, li tourn, li fé konm li vé, li. Mé dan marmit, lé méyèr ankor. Piman gay. É mi sa azout sa avèk la viann. Nou nora la viann pork. Léshine, sa. De la viann pork, léshine. É mi sa fé in afèr avèk. Apré, azot mèt sak zot i vé konm non. Apré, nou na zoignon, lay, zinzanm. Apré, zot i koné, de luil, sèl, in pé de siav, in ti pé vitine, tomat, fé rougay. É voila lé zafèr. É ladan, nou na zoignon osi pou fé rougay. Voila. Sa, sé pou rougay tomat, sa. Hey, piman gay. É, ou koné ti morso la ? Piman gay, long, long. Piman gay, long, long. Piman gay, ala piman gay. Mi amont azot koman i plish piman gay. Parske bann jenn marmay koméla, i koné pa sa tro, zot. Mi la, mi koup ali la. Mi koup ali la. Apré, mi anlèv lo kok la, mi anlèv sa. Ah, mi tir la po. Ah. Mi anlèv la po. Voila, la vi. Mi anlèv lo bann po. Voila, zot la vi koman i fé, koman i plish in piman gay. Swa zot i sèrv avèk kouto, oubien swa zot i sèrv avèk ékonom, sak zot i vé, di moman ki mèt ali prop blan. É apré sa, i travay ali. É sa, i lès pa tro lontan dan trin pou kui, parske sa i kui vit, in. Sé in légim ki kui vit. É o proshèn étap. Ah bon, big up Kanal Austral. Ouais ! Voila, lo marmit lé antrin shofé, mi mèt de luil, je mets de l'huile pour cuire la viande et tout sak va ni dedan. Je graisse bien les karay. Voila. Karay sho. Sho, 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 sho. Sho, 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 tu vois. Shof bien, in. Ayi la. Bon, après avoir chauffé ça bien, je vais mettre, la viande a été lavée, coupée. C'est l'échine de porc. L'échine de porc que je mets dans le truc. Voilà. On sent ça chanter. Vous l'entendez chanter, ça a un joli bruit. Allez, on va faire. Elle commence à changer de couleur. La viande, c'est une bonne viande, très bonne qualité. Viande cochon. Oh, oh, oh. Ah bon ? Voilà. Je le laisse cuire. Et il revient. La viande change de couleur. Je laisse encore un peu. Il change de couleur devant vos yeux. Il change de couleur devant vos yeux. Eh oui, c'est l'échine de porc qui va être mélangée avec le piman gay ke zot la vi o débi. É lé déza pré, tout, i rès, sé tan de kui ali la, i kui ali la. Atann in pé, voilà, luil lé déza, il y a plus d'eau dedans, il y a plus d'eau. Je vais ajouter les épices. Je vais ajouter l'ail et le gingembre. Je vais ajouter l'ail et le gingembre pour donner du goût. Du bon goût, voilà. Je mets bien, comme ça, ça, ah. Je mets bien, je mélange. Voilà. Voilà, je mélange bien le gingembre, l'ail dans cette viande de très bonne qualité. C'est du porc C'est de la bonne nourriture. Et là, je vais mettre un peu de sel. Un très peu de sel, mais pas beaucoup. Un peu de sel, voilà. Du sel. Un petit grain viting. Un autre sel chinois. Un petit grain. Pas beaucoup, hein. Voilà, très peu. Juste pour faire le chinois. Ou sa, zot i oi sa. Ah bon. Après ça, je mets un petit peu de siav, un petit peu de siou. Siou. Pour la couleur. Voilà. Je mélange. Voilà, je mélange tout ça, c'est bien, c'est joli. Vous allez voir. La couleur, elle est belle, hein. Zot i oi koman lé zoli. Gard sa koman lé roz é zoli. Hein. Ah bon. Là, je vais mettre un petit peu de poudre de manioc avec un peu de l'eau, comme ça la viande devient plus tendre. J'ai déjà préparé là-dedans. Je mets dedans. Voilà. Je laisse cuire tranquillement. Et puis, on verra le résultat tout à l'heure. Tout à l'heure, on verra le résultat. La poud manioc i atandri la viann, hein. La poud manioc, èl i atandri la viann. Zot i oi la texture. Vous voyez la texture de ce menu. Atann, manzay. Comme dit chinois. Atann, manzay. Ah bon. Alors, ben, pour vous dire que pour le piman gay, si elle est tendre, le piman gay est tendre, vous pouvez laisser en entier, enlever que la peau. Et si c'est dur, vous enlevez les grains au milieu, ok ? Zot i koné fé sa, zot i fé. Apré, ben, mi lès ali kui ankor in ti pé. É mi sa, je vais mettre le truc. Ah, lé zafèr lé bon, hein, lé kui, hein, normalement, hein. C'est une belle cuisson, ça cuit bien. Là, tu vois. Sé lé zoli, hein ? Hein ? É, domoun. É, domoun. Lé trè zoli, sa, hein ? Hein, atansion, hein ? Konmsa, sa. Kanal Austral é Magistral. La. Mi lès ali, apré, mi sa mèt la, mais je suis prêt pour mettre les autres trucs dedans. Mèt in pé zoignon dedan. Je vais mettre un peu d'oignon dedans. Un peu d'oignon, un peu de zoignon dedans. Regarde ça. In pé zoignon pou koman i krok sou lé dan. Ah la la. Aïe la. Aïe la. Un petit peu de croquant, c'est bon pour la bouche, pour le palais, pour les dents, pour travailler les dents. Alor, zafèr, c'est rapide, hein, c'est très, très rapide. Et j'ai pas mis trop de produits chimiques dedans, hein. Maintenant, je mets des pipangay. Je mets des pipangay. Oh là là. Aïe là. Je tourne. Je mélange. Aïe là. É voilà lé zafèr. Pèrsé mèt sèk. Tro zoli. Là, je le laisse cuire dans sa vapeur maintenant. Mi lès ali kui dan la vapèr é lé zafèr lé inpékab. É mi sa rod in ti morso pou zoué, lo tan mi arod dékouv ali talèr. Lé bon. Alor, in ti big up à Mami Charlette. In ti big up à tout demoun i suiv Kanal Austral. Parske zordi, pipangay, pipangay, pipangay avèk la viann koshon. Pipangay, long, long, pipangay, long, long, pipangay avèk la viann koshon. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, lé tro gayar. Big up Kanal Austral. Ah bon ? É big up à tout demoun i suiv Kanal Austral. Parske la, mi gingn pa tir pa tout lo non dan la tèt, mé mi pans azot, sak i rogard Kanal Austral. É lo meni i suiv dèrièr, apré lintèrmèd la, zot i koné. Non, sa gard lo marmit, lé bon. Alé, talèr, é bon apéti zot tout, in. Bon apéti zot tout. Ah bon ? Apré lintèrmèd mizikal, lo marmit lé la, lo marmit kari. Aïe la, lé zafèr, zot la vi, lé pré. Aïe la, lé zafèr lé pré. É mi sa sèrv Marianique. Lo ri blan, lo rougay tomat, lo rougay tomat, sak i va avèk, é mi sa tir son ri. In pé de ri pou Annick, pou gouté. Mi sèrv aèl konm in rèn. La, in ti pé pou gouté, in. Apré, si li vé rové, li ropran. Zis pou fé oir azot ki li gout. Voilà. In ti pé kari dési. Voilà. Voilà. Alor, zafèr, in ti pé la sos. É Annick i èm kan manzé dan la sos. Voilà. Kouv lé zafèr. In ti pé rougay tomat pou li. Manzé kouto. La, kouvèr alor. Ouais, in ti pé rougay tomat pou li. In ti pé rougay tomat, si li rové, li ropran. Alor, zafèr. Manzé de madam lé sèrvi. Madam. Pipangay avèk léshine de por é rougay tomat. Ladan lé bien kui. É légim, lo pipangay. Sé bon ? Alor, sé pa zoli, la vi lé bèl, in ? É mèrsi Bébé de Saint-Gilles. Li va osi rokonèt. É parske ma domann ali koman i lé toi. É voilà, mi té koné, mé mi té pa sir. Ma rodomann ali. Mèrsi Bébé. É mèrsi tout le monde. Toto, ma apèl aou pou gingn konsèy, ou la pa réponn téléfone. Mi té oblizé oir ayèr. Big up aou, in. Alé, big up tout le monde. Big up Kanal Austral é bon apéti tout le monde. Annick i kontinié manzé. Nou louk ali in ti kou. Bon apéti. Big up Kanal Austral.